nga obus kang ni chomba ni tini hot ni simka ma obo hake bahage okong no podo ki soni mukte ani choro no kala kyani ma obo hake mobile ko ti sanani ang cha cha chali ya asa ke kosto ngi ke ba ani bisa saya gai ang busu dukh pani to no kisa anu wan chugui o media no ani de no puto za siti Thangni salnisime mande NS colony kamini khoroksa matai puji tongnai bukukjini kok eba mangpli tabu kebama social media marke viral eng tomani nukjaka tangi hinkai thangnai salo ob bukukjik odipori ama tirpirshori matai bai kolabjagu hone joto lukono ringi saka chini bubakrani mokol mukti klai tongkha abaki tabu rasbari bisingo misimothana tanti abahai khlaike chini bubakrani singhason te mokol mukti klai glak hani saka plus joto chini tiprasa dopano jora tongsani thansa engba siri hanibo ob bukukjik ama tirpirshori motabe kolabjage kok kusari saka ob bukukjini abakai kebama jaga viral eng toman nugai baksa bisas khaybo tongu so nengle abono bisas khay chino comment ge sadi abagi chingmochini bekhakti abak kubude ereng saimana bagi thangne salo mande NSC colony kami direct a nogo thang sogui kisemise aro je tongne lokobai face to face kok saka approach jeng jekhane semanka o ama tirpirshor motai agini ismi palajak tongo te o motai bo jagani manka henkai agi o buri eba o bukuk jini bukra imango barbar sajak suka abage jora salcha henkai bini bukra o kamini khoroktam khoroburi lukono logitlange hor kutuk jora palki tisau thange ama tirpirshori murti manei khosito buka heni jeng sawimanka tabuk norok wansugi tongkhana bini bukra se motai manu henkai tabuk o bukra biang thanga tange o bukuk jiba motai manu hene kok pirjak tong abuka nini bukhaw wansuk tongkhana abojoto semana bagai secret library channel pathijor kahmi nadi buji manai video ni main topic channel sekang jeng norong kase apps ni kok sanai hanki tabuk IPL nema log log indrok oponi niwai kaham price bo jiti mana lotus 365.in o jaga kubang question tonaram di who will match or who will win toss om high 50 plus question ndrok oponi niwai kaham price log jiti mano lotus 365 register khadi te mandi rupees 365 bonus trainer o jaga man 1 to 1 24 hours customer support o jaga thungai rock 10 million sepan kubang users o jaga cricket no kare bandrok 200 plus question no oponi niwai kaham price log jiti mano Nawasuddin Siddiqui Urvashi Ratila Kajar Agarwal Sunil Shetty tei Neha Sharma sung hai kotor celebrity rock obrani ambassador nike bari tam leri tong tabung thangai register khadi lotus365.in link comment box pin khaijak tabuk norok wansugi tongkhana bini bukrasa agio motaiman henke tabuk ob bukra biang tangga tangi ob bukuk jigba motaiman hone kok pirja tong abuka nini bukhawa wansuk tongkhana abongka agi burni bukra o motano mani pula motai puji khulno tongmani haipana jora salja henke burni bukra sakhamya engei o haino yakar kalangka a jora ni simike nokni bihikte busai daily nirami chale pula ni simi tabusuk jora o ama tirpurshori murti manma mataino khulmai palai phakya abutikino tiruk o bukuk jibo imang rokom mantro sajagi sakhamya lukono sak nai matai ri phakya tei asuk sal jorani yakuloke o sikang eba laithane salinsimi o bukuk jini sago otui pori ama tirpureshori mataibe kolab jagai chini bubakrani mukti kalakya mise bothana tandi tei chini joto tiprasano thansa angba siri hine kok saman kebama jaka viral mani nokha te viral bo angsuka a bagi thane salo jeng a matai kolab jama nukhungo thang sogi puro o bukuk jik eba matai kolab jane ma bai kok kisa salakya nang bupuran sime matai man te matai kolabai chini bubakrani bagi kok sasamani abo busuk jorati koboi abono kahamke clear ke sadi hine jeng bona singka a jara o matai kolab jane bukuk jingmai koklam kahamke salai toma jorano chini mokol buskango dadak sidak face to face no bini saksori bopra jage hanyo hai mate kolomani jeng nokha henke norbo naine di omang plino anche mano kasa kok singnai nung je ma motai mani family bojoran simi mano khulumi phakya puji phakya bojoran sim tabuk je abo haki bobakran bagi phai sapai jaga kisa sakhana regen ma bai dian jangani hakai 2020 ni simi ang ma ano kobol kha 2020 ni simi kobol mane taksu 2000 test kai tong tabuk nga abone pore nga ang ma kobol mane kal dewali puja khayo dewali pujawa ang ma saba mangni ba phun tano o tan mane 3-4 din pore nga ano tebo ma kobol suka kobol mane nga aste an mundilo ang dia na jene asukha Engkai ma koto kisuno anu phurungka koto kisuno saka koto kisuno rengkha ang mani thani kok kaisa kuchu mangkha hamkara nane bagai na buni saya no buni hamia no buni
응고 커라 곰파로노 나냐는 바게 마아노 모타모티 너르카 답스 저라테 2000 때서 그러니까 안뜨키만 나양 답고 쓱도 서로 쓱딩까 정하 마아노 거버마 손이바 몽고바 부치바 저때 안군이 한가라 나요 그러니까 한가라 나면 보래 부추 바바 손이바로 버로 파요 파면 보래 그러니까 복 벨리 카요 복벨리 가면 버는가 에서 아따 말라나 안 저밥 가요. 저밥 가면 버려고 그러니까 앙마 아니 사고 하파요. 앙마 아노 합타면 버려 그냥 분이 한 그릇 공어 뭐 사이클랑고. 사면 버려고 그러니까 떡 나는 떡 나는 부스 나는 부스 나는 사면 버려고 그러니까 앙아마 아니 넌커리 파면 버려 앙동나 승만 버려 땀 사이클랑 자카 앙르 뭉쳐치야. 그러니까 여보 하게 먹노 딘디르고 나이 파자 함가르 나이 파자 함내 보통 거 함에 보통 거 그거 어부스 강니 처음반에 디니 허니 지니까 마 어부 하게 없고노 버더기 손이 먹더 아니 저러는 걸라케는 마 아니 사과 하고 지르기 잘랑고 앙치제 패버 몽사시야 뭐는 승가 할바노 승만 버려 없고노 그나가 그러니까 다부보 무발로고 놓카 할머니고 다부방만 꼭 사가까이 마 아가스 가야 안 그렇지 하이고 안에 내 부파라잡지 파이 안 억공은 사지 마야 간지 마스가 하카이 하이 부파라잡지 하요 할머니 안 어버 하자 무발로고 뒤상나니 안 자서 잘이야 어서 그 고스톱이 깨버 안에 비쳤자야 안 부서 놓고 가니 좀너 기사 안 완주고이 어메디야 너 아니, 내가 보이도 자식이 아무만이 꼭너 사지 마야. 흥간지 않아 가요. 안어 약가시디 안 서적을 마야 아니 마너. Jadi sekarang kita tahu ring zakat. 나시니 파제. 니네 보면 따마. Norok henke pulen isime asuk zorato joto kaham ke nai nuki bujiman kana hani jeng khawo jongo apuni olo jeng video camera ti sana pala ti semalaya tangi hinkai o ma eba motai kolab jene bukuk sak sori kelei lengi arona kalai thangka abuke jeng tebo kebama o motai kolab jene mana kok sina wansuk tomani singi malia chini kok eba question tomani bukhauna chobima tongkha abuni olo hanke jeng kaise decide khakia motai kolab jene bukuk baise kok kaham ke koklam saimaya pano bini nokni logi song eba bosabe kahamge kok salai siwane o kok wan chuki bini logi song eba bababe face to face nugi kok salakia o motai boroni te bahagiman ka tabuk o misimo thana tandi hini sajama rok sabo misip tanai aborok kebama koklam salakia so nanya dinorbo o mang plino kisasa hangga baba tabu nor naro je yang mandai enesik kamiwo motai mani tong khana mani amo pula bahake phaikia bojoran him songja jaka nor bahai motai makawang ke pula him saiknar gari kai obo sana hangkai kok kicha kebang sinai do obo hangkai sana kai kerang kotoma haike sana nang sinai dos hangkai chini ani babu boagi edisi tong mani iku bobo সপনতেই মতাই মানখা মানখা বলতে ন 3-4 বার আনো তলাং ফাদি আনো পালাই দি আনো পুজি দি অব হাইকে নে আনো খালাইয়া হাঙ্কাই নিনি হামুচাই মাংলা নিনি বংশ গলি পাইনাই আহি পাইনাই সাজাগৈ ব সাজামাং ন ব মানাহারকা খুব নাহাইয়া হানি তংমানি ন বেদাম নাংজাগৈ gana hari pai kya gana buah berkai orang ni borong go tangga kiton nei bati woi orang ni borong no telang tangga masih kusu orang nahalai pai kya nahalai pai ma bisin ti chung monukha apro mukti ti pai ma nuk kai no tu woi bo apro kan mando woi ko ba hai kai no tangai puji woi tongkha puji tongkha kai no bo tongte tongne me aro tongkhana 2 বছর কি 3 বছর দাং kana badal 3 বছর ka kana na 5 বছর দাং kana 5 বছর baro puji tong kana kana boyes
ngui phekya bo angkai toro no bo esung kha angkai no bo hamya rok kha koto rokom no kha angkai no angorwo tongka ang nung banyo phasinai bu phan ba pur khibi sungai ba tuwi pheke no oro tuwi ek bosor chikalia ganyo thui thang ka bo o bo phekya o matai no bo iko bo haike no o mando bo tong pru tanglang mani no ganyo o mando nom tiki tanganya bona achuria ko bo ne 2-3 mas ro ma puji lang khana ganyo bo matai sai thang mana abo sak hamya kalai ta kami akalai bo thui thang ganyo ini samung humung pai be yang toni thana bona puji ya mas ka sero toni jakhan ganyo mo matai sin ke ba ai ke bo ton chulia lagi cái thằng cái thằng một cái gì đấy mà phụ gì lại chứ dễ man mani không có sao đây cho cả không có sai anh này khai ấy không có vay xe hay vay xe khai ấy xin sao đây cho cả bỏ hai bia ăn vừa login bỏ hai bia cái ba ăn hai bia cái ba bỏ hai bo hai tay còn đâu vay xe cái tỷ lệ phụ gì lại mang nên nè 2 bosor rong khana do kan tabok baba kaisa kok jenor 2 bosor dorti motai puleri tone purwa apar kan ro kono manja montro rok kono montro sondro kare hanya puji to to guru bo ni chongya ko chen kai mo phaji bobo ma bo saya mati khaja hai khaji na pro saya bobo ganyo phaji hai tong chuya agi babu ni seju kaisa tongo bini thani pharching guru phan ma song ni se chung kum khol drop ana mano yakung chui drop ana rutbar drop ana seng lai sin da ba kanyo seng lai kya bo phorngai kan kanyo chung a kok bai ma tai khai tong kanyo puji lai kya kanyo emne ek boso ka kha kali puja to bosro bai se punta no a kali puja kai to bosro bai se na khai phai pun ma sa mo mang nei him je chuk tui din thani ang bi khabo khaiya sada pada bo khaiya nung musuk mari ganai a suk mari ganai ini ang kero bo dari ma kri el karo bo kai aba hakenya puji to ma kali puja je chuk ti thai phayo ai phayo kanyo amne abo 3 bosor ro kebe ukhana kanyo kali puja phajao pa kali puja tinite kali puja khai pe kya khai pe ke tinite tan dinite kanyo at kaisa ma habiri ri phakya মাদা হাপেকা সাবা হাপেকা সাইমালিয়া আবরু কাইনো সর যন্ত্রণা তাই টং মালিয়া টং তো তৈ চাতা তnya দাকা চপা ওয়াইসে কলাই কিটি বু ফাইজাক বাইকা তামং বাইকা অবা হাই মামাং এবে চিরে সাইমালিয়া মানি কক মাং ছাও মানি মাং কক ছাও আই ছাও মতি ছাও পত্রে পত সামাং ছাও গো তাবুক সুক লাগাতা সাউই টং খতাই ক কাইনো sapano mo uje rajani mani ako ke sayata kaino buni hanta mane bajani pun bahan chawo jawar boli rimata pun chawo takun chawo ke bajani nung matayo la asuri mangla busuk sai manai ba gai labra mang busuk sai manai ba pai busan mutung le ke oba haikena ke bajani pun bahan pai tu phege ke waisu chu tui phege bo suibajar manjak thakaibo masa khaibo oba haingai koloma haingai wachumo bubu chacha ngai wachumo leleng tutung thango kokobo hairok sawo umti wajak chawo ahairok sawo ta gaino saiman tha omo muting jak yoba haita gaino bini bisna bo kaibo thuimei kafik bo maya boi tangai bu mania azu bu mania oba hema kubui kathar mama dai buni teredin kalabari bujon kathai komok juang nairok bai bisi kubur kutukai bo tongmalia oba hai ke mama iko tongoi din ekdom sida optirok ba salmang chalinya ma tongtai ko hai ke mang tongtai kanyo iko dian man khabru kai dian dikan kai dian ni laino borika dian naji ahaing di ni saga ke dian acuka acuma bising ke hingkai
iko borok aste phaibri rubba keta dian naimang ka bui kaham hamya se naimang ka bui phaibi nai ble haikya dian naimang ko kaham hamya naite ne duyare bosor nkhana nayi kaba hamnai ke ba hambo hamya kai ba hamya na tongna oba haike ma mai ko din dati 24 ঘন্টা borok ko soya na phai tong ashrom si ke ba salo kojen rok kalanya borok salo kai ahani ko bui tui por ani telang phayo tabis ni telang phayo rakha ni telang phayo ahero kai mang soyang ni tongna kai matai nai mani hikai shonibar monggobar busubar nai abo he kono time ne dong time bolte no me 12 ni seka 12 tan phanya na naita অন্তত পকে মতাই নানি হিকাই নং যে কোন বরক ফাইনানি হিকাই 9টা হইতে 10টা রক ফাইমা কালাই ফেনে ngai o phanya ba ge chamung rok ta mung হিকাই রাবরা তিনি খনা থানানি হিকাই তিনিতে সারি পাঙ্গা রাবরা চাওই তাই কোন ফারা বুখুগ রিমাইয়া মাত্র নং রিনা হিকাই বিরি নং মানো খনি চাইমান তৈ নং মাইয়া কয়চে মেয়া চা নং মাইয়া মাইচে মেয়া অব bokkai abani tamni karani baba chariya soyom ma budari hinjangnai bo bini bagai bus khayei bini bumungno mano bujoge riwo bus khaya kai ringbai ke akobai katuru ke bono suman pore bo saklai nai honani mutui nango yo bai ke bo saklai nai bo ma bai mano ma sungrung nai kaham hamia hamnani hamia ma sungrung nai abani gunino bo abono tui hor khaniyawi bo mabai kok salan bagai bo khaniyata nikai pudari mando bisin ongkoi phaikya hangkai botai kur mungse sia angmati chaka ni bo sairi maya haisa thuju saiman asuk bariya ahkai nai ikomusuk choli tongo nikai usgang sombani ko ang adino bazar thangei bumbahang kisa tui phaikya hangkai songlaikia sulaikia salaikia sa bon sukang chawoi angkai saripang kalai khina ani phun beba prai borong no ano phun khai kaham hamia rugi sugi tongbai bla anthani gai dige bui phun khayo kok salai to mogai bon sung chawoi yakung yak sui chuki ger wi ka tamon chuki manam ni cho sub din thui to dam le manam na ba dup sob din ke dup sob kairi be kya kairi be ko ning ya no hor ni bising ko no somani ko bokro mi mun cho hani hawa cha tai boi ano duku tu gasak boi duku tu no kong khairi din cho bang kro bambui mokhole ri khang kai no at kai chewa pau sa chi khok phai kya hai tam chi khok sa podok kisu hawa kalanya nai toka iyo kok sakata kai hani besarok sisalia sisabasidi nongni bubagara singahason tiyo kalangna nai tongka sisimokna tandi okorok saka ani beskango hani besarango tuwi phadi ang sawi kalang nai hani je sahari mansak sadi khanana muchungna ani besangti paidi ang sanai thik ang 12ta jora ang tongnai amne abo 10ta 9ta rong simi aram bong khana 10ta rong simi aram bong khana kok na bo horonot akok sakata jir khogunyo sabubo asum sai pe ke srapsa lela khain abo hai ingui thang je saimansak saituk di je khanana mujungna ni besango tui phaidi bo khana to pisadi ani kongno ang ma tibu suri rajani mokolni muktui ani yakungo kalaikia bisimo thana tana nangnai podo kichu ni muktui yoba haike sawota ngai yoba haike sawoi ngko khang kai ang 12ta jora tongnai bartan pore ang thang khathanai ni kubunyo abo thik jat 12ta wono bokutuli thang
yawa hai kai kok Engke a horo engke je barton segang bo kok sana mani abor sa phakya mane khana na bagita gram basin boramne 30 25 জন আর লে কাখনা আজকে খানা বাইকা gabor je phani to khana bagita যতন খানা বাইকা 30 জন মতর লে কাখনা যতন খানা বাইকা engke maba songnor khai Udaipurnia ma Tripurashari mondir tatanga basha sakpona ang iko ngo kai thangjang na ko khachi wota ar kai to thangjang nang semadang khamo mugro thangi kiche guri wi khulumi pebika te abun singaro the kuna wai ni da busu thangka engke ma bo thangka ma waisa thangka engke je a rasbar wa misipon thana hamani abo hangkai abisingo tamotong mane ambol hai bom ha jago tana abo ni simot na tandi tanan bo jaga tanan nor bujina ringya da an so na ringya da an sagamo tanan ni chau ang bujidi kalang nai rajani rajbari wa tandi ni simot na ni chau manamo o bisingo kono jaga thike saikalang liam dita saya tobo bisingo rajbari wa tandi ni chau ta yo pe ni saba ni simot na da konke Norok hinke o bukuk jeni lokisong eba babota ma kok saka abo kaham ki khanai man khana omotai boron pakya te bahage pakya apro juto kaham keno saka paithangni phasingo chung a kamini te khorsa bukuk jena kok singai nakhya norokle o area tongnai hinke ba amotai manmani busuk jorati koboi eba ereng abuno norok bisasa khai abo kai kok kamini lukuno singnai mani ab jora chung nokate khanaka a kamini kabama lukuno omotai manmani te motai kolabjang mano bisas khaile tongu so naina di o kami tongnai bukuk juk tamo saka abono bo kisa borin bukhati ba khane nadi oi ba o kamini tam para kala sagare bo kisa en kolon ka para na nge je tabo o para wa ba hake ma koloboi tongmani je norbo nugu tongmani ta amo bosu sorte koboi da tatal nang tamo norok je area tongnai nugu tongmani bahai amge sai khna gari bosu koboi angkhan jatoi o hani saka no to lek duk ko suwa ang saji me wa shimuk to chikala ngai phai o ska ko beng ja phai obo je sengra ni chanai je ta tan chana bono o mundil beskan to no beskan to boi ang tei phanan musota bono ba soi soi ko boi erang ta tal baji hin tongnai barong ang ekdom boron to boi ang bono berai de phanan musoma mundil beskan go haske ba ang bono bisas khayo an mano nge norok je abo hake nokmani koi mas koi bosrok khna ba ang to jaga ni sera yang bono mundil tu phun jimi nugo o jaga ni tei hemen jimi nugo nungmani kom no 2021 ni jimi 20 tabu test point nugo petongo ga bo naima hanga 20 rong jimi nakhena bin thaniwo ma habai kobuloi je agi bo kobul phayo bono bono sosara na antia sakal motabe jatre pote hinba kya apar ga bono ma si kobuloi tongo ma kobul ma hanga bo oloka soi soi ke nanya ne reng thanga nanya no ma loka bini nokhla shonibar mongbar busubar ka age ke daily na yo apro leng jaga bo nai male ya det phiri sika pura nokhla haino gari olama 9ta nisimi bin nogo borok thake pura sari ne 2ta jora aba haino borok tong bin nogo ber tong somi krei borok phaimang singse lasibu kharima thango amsaka bin nogo borok phayo angka soi kubui hno buita bhena bang sami ani bkhaw kai angbono ma hne songo jotto borok je sami arong abo angki satu bi phaidani mosong o jaga o soi kubui hne wan sugo ta tame hin bui sami ya amjate he kubui hne wan suwa nge norok nugui tongmani amse kabam borok thangu phai hungka ba kojen ora hamna je mane hamna bisi bang hanero bisi amorok nor kunu hamna no bang ma haima tong amjate ke je binor phai hamoni khna kai oron sejo habo borok jobodasti khaya budari jubo khaya tai bini logene bo khaya kum bo khaya ba borok anoro hapai dibo hunya anoro tongphai dibo hunya borok hamai thango bong bukha santing jago sra sireng jago borok seso habai orono phai tongbai doctor naikhe o ma bisi habai doctor naikhe nung doctor be hamnai ni noro motai kirei ni saihro motai tongkhai ni noro motai tongbo nung doctor be hamya ni saihro horo ko motai ka hamo doctor thanga hamo ayo ba haimang nugui tongta se sini jotikha ngatawo khepe to nugui tongmani kaise buba karan bage sajak tongo je misip tanan bage ta gamono kan tamo busuk ko boi bansok aba hai tan mani chara sa na chaya nang tam sanam sung tik ekdom sajago ang bong nogo phaimaya gorno bosire khogui tongkha o jogoni bororok nisire khotong der khai o jogoni bororok noro khna baidi nga aro sunake mata mo nga potoki suni singhason tiyo kolunga nai tongkha potoki singhason tiyo kolunga nai tongkha bono misimothna mata nai
hayakai botong rengna hini sau kai sengla kya buja tana ne khachi chingna ni laga dolo khachiya mata bari wo hini sau ras bari biska mata bari tonga mata bari wo mata na hini sau tabo ngai tai abon bisingo sakabo o munisrok nota mungi khasiya kha o munisrok noro nasiri nota musubutu wa ka hanai o jaga borok kobang ma tongo borok no kutuda sakol kerei khatas o borok nei kutugui thango masang no ka bosawo keleti tu anot norok sinidi ang ma tirpuri sorise ni samgo bubagra পটকি সুরকাই আনি সমান হই সবরে পটকি সুর আনি সমান বিনি মকলে মুদিকে আন চরণ কলাই থাকা আং আপন জিমি সির খংমা তঙ্গ কামংমা তঙ্গ আং আবন বাগনা আনি খাদ্য খুনাঙ্গৈ আং পুদারি जोंनि आं दैमा फाकिया हनि बसावटा निका आं म कुबुइ खाइनम बताना नांनाय जुदि तान्या हंकाय सिनि पुदारि जोंमा अबा हाके लेंगसि जाव उंगै तंगानो हाय मा तंमा समा तंनायबो nunga senangai khaja senangai bubagra bo khna tung akongno bojes kapan bini o samno sung dol cinta mhna sung o gobang ma bubagra le chini bagai mukti sakori bo ha saka tongo bo sajme sung o sok logo buska ngo borok gobang ma tongo sung bubagra bagai sung tan nang lagda ang joto borno je bisa saya tongnai tema Kristan tema Hindu joto no wan sugui sawo boro je sakai patong rang khongja khone je reima mare thun reima khrima ya tai ta mhkai je khatongna thung khakar khiriya hani bagai bonayo hanono sung narna bagai sung matana haba hewan sokta angka buita ma hinang sami angka matana ngai je tanah mon abo angkai sabutan nai borok mane jeng hai local borok tanai na osai galem tanai agi Sri Siti galem bom hai galem abo je tabun galem galbin ka bom tongo agi Sri Siti ni galem pho chontai hinjanai saba ang saimi agi ni Sri Siti galem bono tubui tanya khai o mesibo tanja galako bono tubui mata nai soto aba hai ni sabta misip ngai kaisa no misip kai kaisa misip mothna pu misip mothna ako bange bani sini mungke sagari ane bu mungkai ran ka dai berma parangga yang no enisi parangga koro school kinaro da ko hambai bai ani dara bai dolte mone song norok henke pulan simi tabuk pathak jara chini channel kaham ke nai joto kaham ke bujiman khana hne cheng khawo chongo pathiko cheng asukte ko kolok sana thangle o video blakina lok sukana sudo asana sanai cheng bo viral video nokma alo bosik koboi erang saimana hanino face to face thangi salakya kok salka te je nokna tomani nokui khanai bo fakya chini bekhakte bo je video footage phono ke mansak norno phonuka tabu nor abuno nokui bisasa khai khaya tam sanamu chong cheno comment box comment ke sari cheng next time thanga nor comment e mote khai kok sungai tewisa kaham hamya norno kok pirna bage te jodi o bukhuk juk je ama tirpureshwari motabe kolab jake kok saman abuno bisas neng khalai tongke eba bobakran bage abo kahi misi mothana tanani nangune tongke o video no share katini ni logi plus ganan borno video no khalogi night mone bai bele bele na hambai ani dara bai dolte mone sono tabun bagi o video asuk jorona malepine norbe next video jaga